Azul fell-awen, srid seg taddart Iwaquran. Ad neɛreḍ ass-agi ad d-nawi tajmilt i yiwet n tmeṭṭut lɛali i ɣ-yeǧǧan ussan-agi kan, d yiwet n tnaẓurt umi qqaren Nna Ḥuriya Ciradu. Nna Ḥuriya Ciradu d yiwet n tnaẓurt i d-iɛeddan syagi si taddart Iwaquran, tekcem myal axxam, tekcem myal ul, terza-d ar tebḥirt-agi n xalti Faṭima n At Wuccen. Beddem n wayagi nerza-d ass-agi ɣer tebḥirt-agi anda d-tusa yakan Nna Ḥuriya, anda tessen tilawin-agi lɛali, tuɣal d tameddakelt-nsent, runt-tt irkel mi temmut. Ilmend n wayagi ad ilint yid-neɣ tlawin-agi lbaraka, i wakken ad neɛreḍ ad s-nerr ciṭuḥ n tejmilt ɣas ulamma tuklal aṭas. Ilmend n wayagi ad tili yid-neɣ xalti Wnisa, Nna Ṭawes At Qasi, xalti Lwiza d xalti Faṭima. Ad fkeɣ awal di tazwara i xalti Faṭima n At Wuccen, aql-aɣ di tebḥirt-is, ad s-iniɣ azul fell-am. Azul a Nadia, s leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka. Tameṭṭut-agi d-yusan akka ar tebḥirt-agi-inu, ig Ṛebbi tufan iɣsan-is di lǧennet. Ad tt-iṛḥem Ṛebbi, d tameṭṭut lɛali i s-ɣaḍeɣ, ad iṣebber Ṛebbi arraw-is. Ma d nekkni, aql-aɣ tɣaḍ-aɣ mliḥ tmeṭṭut-agi. Atan nerra-yas tajmilt ass-a. Tanemmirt xalti Lwiza. Ṣaḥit a Nadia, imi ɣ-d-tɛerḍeḍ, nusa-d ɣef xalti Ḥuriya, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Tefka Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, tusa-d ar dagi ar taddart-nneɣ, taddart Iwaquran, taddart tebḥirt-agi, nuɛa-tt deg portable, tɣaḍ-aɣ, tɣenna ɣef tasa, tɣenna ɣef tmeṭṭut, tɣenna ɣef dderya. Ad s-yefk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad s-yefk Ṛebbi i yelli-s ṣṣber, yefk Ṛebbi i warraw-is ṣṣber. Tameṭṭut lɛali, tɣaḍ-aɣ mliḥ mliḥ, nessen-itt s Nadia, tiwi-tt-id Nadia, nessen-itt, tɣaḍ-aɣ, ad s-yefk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ncallah. Yefk Ṛebbi lbaraka i warraw-is. Ncallah. Tanemmirt a xalti Lwiza, ad ɛeddiɣ srid ar xalti Wnisa, umbeɛd ad d-uɣaleɣ xaṭer Nna Ṭawes At Qasi tesɛa akka cwiq, tesɛa aṭas n wawal fell-as. Ɣur-m awal a xalti Wnisa. Azul a Nadia, ad aɣ-d-iɛerḍen. Ad aɣ-d-iɛerḍen akka gar dagi, ɣef Ḥuriya, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ṛṛeḥmat lwasiɛat, ad tt-iǧɛel Ṛebbi n lǧennet n at ṛṛeḥma, ad tt-iǧɛel Ṛebbi di ṛṛeḥma tameqqrant, di lǧennet ɛlayen ara tili, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i warraw-is, i yessi-s, i wexxam-is ɛla ǧiha. Ad s-yeɛfu Ṛebbi, ad s-yesmeḥ Ṛebbi, ad tt-iǧɛel Ṛebbi d taqribt n Nnbi ɛlihi wa sallam, ncallah. Akka ass-agi, ass-agi d asmekti n Nna Ḥuriya, nessen-itt, tusa-d ar tmurt-agi-nneɣ, nṣerḥeb yes. Tɣenna gar-anteɣ, aṭas i ɣ-teswa mliḥ, tɣenna ɣef yal tamsalt. Tɣenna icewwiqen lɛali d israwen, tɣenna ɣef yergazen lɛali, tɣenna akk ɣef zzhu, tɣenna ɣef wayen nniḍen. Ass-agi nḥemmel-itt, ass-agi nxaq mliḥ fell-as. Nxaq mliḥ fell-as. Ina, ayen bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt i Nna Ḥuriya lɛali. Ina seg-a tekkat lehwa, la tekkat lehwa, teḥzen ula d lqaɛa. Tamussni ɣur-neɣ d taqdimt, tella gar-aneɣ Ṛebbi, ṣebber tasa. A Ṛebbi, ḥerz-as yelli-s, ḥerz-as yelli-s, ala nettat ay tesɛa. Ala weḥd-s di lḥara, tetweḥḥec dima, teǧǧa-d ṭṭlam di tesga. Ila Ṛebbi efk-asen-d ṣṣber i warraw-is ay merra. Ma d nekkni aql-aɣ neḥzen, aql-aɣ neḥzen, d agerruj i d aɣ-d-teǧǧa. Ina kra n win yettnezhen, ṣṣawaḍen-as ṛṛeḥma. La ilaha illa Allah, lmut ɣef medden merra.